for question 1b. Question 1c, we have integrate 2e 1 over 2 ln x. So we have 2x constant, kita keluarkan. So kita dapat e to the power of 1 over 2 ln x dx. So apa yang kita akan buat sekarang, kita akan menggunakan properties e to the power of ln x equals to x. So bila kita menggunakan properties ini, antara e dengan ln, kita tak boleh ada apa-apa number. But then kita punya soalan, kita ada 1 over 2. So bila ln, kita boleh bawa constant itu sebagai power. So to integrate e to the power of ln x to the power of 1 over 2 dx. Okay, then kalau kita tengok untuk cara kita simplify, bila e to the power of ln tu, okay, dia akan jadi x sahaja. So sama juga untuk soalan kita ni, e to the power of ln x to the power of 1 over 2, dia akan jadi x to the power of 1 over 2 sahaja. Okay, kita simplify menggunakan properties. Lepas dah simplify, kita akan integrate. So 2 x 3 over 2 over 3 over 2. Don't forget your plus c. Then final answer 4 over 3 x to the power of 3 over 2 plus c. Okay, so done for question number 1. Number 2, given that fx equals to x plus 5, set x squared plus 4. Find ddx fx ataupun differentiate of fx, hence find integrate of that function. So first kali, from our fx kita akan integrate, differentiate. So macam mana nak differentiate? Okay, so ini square plus 4. Kita tengok dekat sini, ini kita boleh buat product rule. U equals to x plus 5, v equals to x square plus 4 to the power of 1 over 2. Then from here, kita akan dapat u prime equals to 1, v prime, gunakan power rule, so 1 over 2, x square plus 4 to the power of negative 1 over 2 times 2x. So end up kita akan dapat v prime equals to x. Okay, sebab kita dah cancel out 2 over x square plus 4 to the power of 1 over 2 ataupun set. Okay, so masukkan dalam formula, differentiate fx is equals to vu prime plus uv prime over v square. So v x square plus 4 to the power of 1 over 2, ataupun saya tulis set lah, v u prime plus u v prime. So x over set x square plus 4. Okay, so dekat sini kita nampak kita boleh samakan dia punya penyebut. So kita akan darab dekat sini, kita akan darabkan dekat sini kita akan darabkan dengan set x square plus 4 over set x square plus 4. So kita akan dapat x square plus 4 plus x times x plus 5 over set x square plus 4. Okay, so simplify, kita akan dapat 2x square plus 5x plus 4 over set x square plus 4. Okay, so kita tahu dekat sini, bila differentiate fx ataupun differentiate x plus 5 set x square plus 4, kita akan dapat ini. Okay, untuk sekarang, kita akan gunakan, kita akan jawab the next question yang hence tu menggunakan apa yang kita dah ada. So hence kita kena cari integral of 2x square plus 5x plus 4 over set 4 times set x square plus 4 dx. Okay, kalau tengok dekat sini, ini sama dengan apa yang kita ada tadi, yang kita dah differentiate. Cuma dia tak ada over 4 sahaja. So kita akan keluarkan 1 over 4, integrate 2x square plus 5x plus 4 over set x square plus 4. Okay, so baru sama dengan apa yang kita ada tadi. Okay, lepas tu dekat sini kita tak payah susah-susah nak integrate pun. Kita just kena tahu konsep sahaja. Bila kita differentiate fx, okay, kita differentiate fx, kita dapat sesuatu kan. Okay, this one lah kan. So bila kita integrate balik benda ni, kita akan dapat balik fx. So maksudnya integrate balik yang kita highlight kuning, okay, ataupun set
2x square plus 5x plus 4 over set x square plus 4, kita akan dapat balik jawapan yang ini. Jadi dia akan jadi 1 over 4. So 2x square plus 5x plus 4 ni sama juga dengan differentiate. Okay, hasil differentiate apa? X plus 5 set x square plus 4 dx. Okay. Lepas tu, yang kuning ni. Lepas tu, bila integrate, campur differentiate, dia macam cancel lah. Cancel. So, yang tinggal adalah 1 over 4 x plus 5 set x square plus 4 plus c. Okay, so konsep dia adalah apa benda yang kita differentiate, bila kita integrate balik hasil differentiate tu, akan dapat balik jawapan yang sama. Okay, so done for question number 2. Number 3a, integrate 5 to the power of 3x. So this one adalah exponential function. So bila exponential function, kita akan gunakan formula copy over differentiate power times ln base. So simple je lah. So integrate 5 to the power of 3x dx. Kenapa kita treat dia sebagai exponential function? Sebab we have x sebagai power. So copy. So 5 to the power of 3x over differentiate power. So differentiate 3x will get 3 ln base. So ln 5. And don't forget plus c. Question 3b. Integrate 3 plus ey times 2 plus e negative y dy. Okay, so kalau tengok pada soalan ni, we have two function dan operation dia adalah darab. So, bila darab, kita tengok soalan, kita boleh expand ataupun tak. So, untuk soalan ni, kita boleh expand. So, expand dulu. Setiap satu, expand. So, we'll get 6. Okay, 6 3 plus 2, 6 plus 3e negative y plus 2ey plus ey times e negative y. And then ey times e negative y equals to e to the power of 0, which is 1 lah. So 1 dy. Jangan letak dx sebab kita sekarang ni sedang deal dengan y. So apa yang kita kena integrate adalah 7 plus 3e negative y plus 2ey dy. Okay, now so integrate satu-satu. So we have 7y plus 3e negative y over negative 1 plus 2ey over 1 plus c. So cantikkan je lah. 7y minus 3e negative y plus 2ey plus c. Okay. Now question C, e to the power of 2x minus 4 over ex. So, kita boleh tengok dekat bawah fraction dia. Kita ada satu term sahaja. So, kita boleh separatekan dia over ex minus 4 over ex dx. Okay, so since dia punya working dia tu memanjang tu, tak apalah, kita buat macam ni. So, dia akan jadi integrate. Then, e to x over ex, dia akan jadi e to x minus x. So, integrate ex minus 4 over ex. So, for e negative x dx. So, selesaikan, kita akan dapat ex minus 4e negative x, don't forget over negative 1 plus c. So, the final answer, e to the power of x plus 4e to the power of negative x plus c. Dah siap for question number 3. Question 4, find the following integral by using substitution method. So, dia dah beritahu siap-siap, kita kena buat substitution method. So, we will choose u. Pilih u yang nampak complicated. Okay, so u yang nampak complicated, nampak susah adalah set x plus 1. But then, kita tak akan ambil dia punya set. So, let u equals to x plus 1. So, that du, bila kita differentiate, kita akan dapat du over dx equals to 1. Okay, so kita akan dapat du equals to dx lah. Kita pindahkan. So, soalan kita integrate x over set x plus 1 dx. Okay, kita akan tukar kepada bentuk u. So, integrate set x. Okay, set x plus 1 dia akan jadi u. Set u lah, 1 over 2 lah. Okay.
Then sekarang kita akan tukarkan x dx kepada in terms of u. But then we know that dx equals to du. So boleh tulis lah du. Okay, sekarang x ini. Kita nak cari x yang ada kaitan dengan u. So daripada sini kita akan ambil. Kita akan rearrange so that kita akan dapat x equals to u minus 1. So maksudnya sekarang ni x kita tadi kita dah tukar kepada u minus 1. Okay, so sekarang kita boleh separatekan kita punya fraction. So u over u 1 over 2 minus 1 over u to the power of 1 over 2. So simplify u 1 over 2 minus u negative 1 over 2 du. Integrate. So u 3 over 2 over 3 over 2 minus u 1 over 2 over 1 over 2 plus c. So rearrange balik kita punya fraction dan tukarkan u kepada kita punya x plus 1, apa yang kita dah letkan tadi. So that will get 2 over 3. U akan tukar balik x plus 1 to the power of 3 over 2 minus 2 x plus 1 to the power of 1 over 2 plus c. Okay, so that is question A. So now moving to question B, we have ln x square over 2x dx. Okay, dekat sini, yang mana satu yang akan jadi u? Ln x yang akan jadi u. Selalunya kita akan ignore power. Kita tak ambil power. Kita hanya ambil dalam bracket sahaja. Okay, so du over dx kita akan dapat 1 over x. Okay, so kita akan tukarlah sekarang. Integrate ln x square over 2x. Saya akan keluarkan 1 over 2 so that kita ada x sahaja. Dan sebenarnya kalau perasan apa yang kita punya soalan tadi, kita boleh rearrange jadi macam ni. Ln x square times 1 over x dx. Nampak tak? Kita keluarkan yang ini. Okay, so sekarang ni lagi senang nampak apa yang kita nak tukarkan kepada u. So 1 over 2 integrate ln x equals to u. So u square times 1 over x dx. So from here du equals to 1 over x dx. Pindah je yang ni ke sini. Okay, so equals to du. So integrate kan. So integrate u square, u cube over 3 plus c. Then 1 over 6. What is u? U kita tadi apa? Ln x cube plus c. Okay, so dah siap for question B. Moving to question C. Integrate x square plus 1 over 3 times e to the power of x cube plus 1. So u kita adalah this one. Kenapa? Sebab bila kita integrate bila kita differentiate x cube plus x, kita akan dapat something x square. So kita ada, ingat bila kita pilih u yang kita dah differentiate tu dia mesti ada dalam soalan. So u equals to x cube plus x du over dx equals to 3x square plus 1. But then kalau kita tengok apa yang kita ada kat soalan ni, we have x square. Dekat sini kita ada 3x square. So nak buat apa? Factorize 3. So that kita akan dapat x square plus 1 over 3. Okay. So jadilah macam tu. Okay, jom kita masukkan dalam soalan. X square plus 1 over 3 ex cube plus x dx. So kalau ikutkan, kita dah boleh tukar semua kepada u. So dia akan jadi u. Then yang tinggal adalah x square plus 1 over 3 dx. So x square plus 1 over 3 dx kita pindahkan ke sini. Yang ini kita pindah ke bawah. So x square plus 1 over 3 dx equals to du over 3. So tukar terus ini kepada du over 3. So integrate, we'll get 1 over 3. EU integrate akan jadi EU balik. So EU plus C 1 over 3 E x cube plus x plus C. Dah siap for question number 4. Question number 5. Integrate
x cos 2 minus 4x square dx. Okay, for this question, kita akan buat substitution. Kenapa kita buat substitution? Because kalau kita differentiate this one, we'll get this one. Okay, tak kisah dia punya constant. So, u equals to 2 minus 4x square. Then, du over dx equals to negative 8x. Okay, so kita tukar soalan kita, integrate x cos 2 minus 4x square dx. So now we have cos itu, cos 2x minus 4 jadi cos u. So yang tinggal sekarang yang kita perlu tukar adalah x dx. So x dx, dx pindah sini, negative 8 pindah bawah. So we'll get x dx equals to negative du over 8. So times negative du over 8. So integrate, kita akan dapat negative 1 over 8. Integrate cos u, will get sin u plus c. So what is u? Substitute u equals to, substitute back u equals to 2 minus 4x square plus c. Dah siap for question A. For question B, we have integrate 1 plus e to the power of negative x. So notice here we have e to the power of negative x. Untuk soalan ni kita tak boleh terus differentiate, integrate, sebab kalau kita buat substitution kita tak akan dapat pun dia punya du over dx dalam soalan. So kita akan cuba simplify dulu soalan ini. Sorry, saya tukar pen biru. Integrate 1 over 1 plus e negative x, kita akan tukar kepada 1 over e to the power of x. Okay, this one, the red one. Okay, then kita akan equate denominator untuk bahagian bawah tu. So 1 over, so darab silang lah, ex plus 1 over ex. So hijau lah. Okay, this one will be this one. So bila kita simplify, okay, don't forget dx So simplify, kita akan dapat integrate ex over ex plus 1 dx. Terbalikkan lah sebab dia 1 over kan. Okay, start daripada sini baru kita boleh buat substitution. So let u equals to ex plus 1. Then we'll get du over dx equals to ex. So integrate 1 over u ex dx equals to du. Okay, so du, so integrate 1 over u, dapat ln u plus c. So what is u? Ln 1 plus ex, or ex plus 1. Sama je lah. E to the power of x plus 1 plus c. Dah siap for question number 5. By using integration by part, find integrate ln 3x dx. Okay, so for this question, kalau perasan, kita ada satu sahaja function which is ln 3x. So, maksudnya dekat sini, kita boleh wujudkan 1. So, kalau ikutkan diri macam ni lah, ln 3x times 1 dx. So that u will be ln 3x, dv will be 1 dx. Okay, and remember this is integration by part. So, maksudnya kita akan menggunakan Lopet lah. And our formula, integrate u dv equals to uv minus integrate v du. Okay, so we have u and we have dv. So kita akan differentiate. So du will be 1 over 3x times 3 dx, or du over dx, du equals to 1 over x dx. Okay, asalnya du over dx. Okay, tapi kita dah pindahkan dx ke right hand side, so it will be 1 over x dx lah. Du sahaja. Okay, then we have dv equals to 1, so integrate 1 will get x. Okay, so substitute into formula, integrate ln 3x dx equals to uv. So u ln 3x times x minus integrate v, so we have x, du 1 over x dx. Okay, so x ln 3x minus integrate 1 dx.
So x ln 3x minus x plus c. Okay, so done for question A. Now moving to question B, we have integrate x e negative x. So integrate x e negative x by using Lopet to decide which one will be u. So dekat sini u kita adalah x. Okay, so using Lopet, okay, just in case kalau tiba-tiba tak ingat pula, so x akan jadi dekat polinomial, e negative x will be dekat e, so u kita adalah x. So u equals to x, dv equals to e negative x, so du equals to dx. Integrate e negative x to find v equals to negative e negative x. So substitute into formula, integrate x e negative x equals to, so uv, so u v minus integrate v du dx. Okay, so negative x e negative x plus integrate e negative x dx. So negative x e negative x minus e negative x plus c. Okay, so question C. So using Lopet, we have integrate x ln x square dx. So for this question, apa yang kita akan buat adalah kita akan simplify dulu soalan kita. Kita tengok dekat ln kita ada square. So macam biasalah, bila ln ada power tu kita akan bawa turun bawah. So dia akan jadi x times 2 ln x dx, betul. Okay, then we have constant tu, so kita keluarkan je lah constant tu. Dia jadi x ln x dx. Okay, so now what is our u? So from here, ln x akan jadi dekat family log, so x will be p u equals to ln x, du equals to 1 over x dx, dv equals to x, v equals to x square over 2. Okay, so now question kita, to integrate x ln x dx, masukkan dalam formula yang kita dah highlightkan itu. So uv minus integrate v du, so jangan lupa we have constant 2. So uv u times v minus integrate v du, so du 1 over x dx. Okay, so 2 times x square ln x over 2 minus, so kita nak integrate x, so 1 over 2 integrate x dx. So kita selesaikan lah dalam bracket dulu. Kalau tak nak serabut, kita selesaikan inside bracket. So we'll get 1 over 4 x square. Okay, sebab integrate x dapat x square over 2, so over 2 times over 2, so dapat over 4. Okay, plus c, saya letak plus c kat luar. Tak kisah plus c tu nak letak kat luar bracket ataupun dalam bracket, sebab plus c tu constant. So constant kita tak kisahlah. So simplify, we get x square ln x minus x square over 2 plus c. Okay, so dah siap untuk question C. Now moving to question D. Again by part, so we have integrate x to x times 3 to the power of x dx. So we have, okay, tengok buat Lopet dulu. X akan jadi dekat polinomial, 3 to the power of x akan jadi dekat exponential. Kenapa? Sebab we have x power, so anything x power kita akan jadikan dia exponential. So u equals to x, dv equals to 3 to the power of x. So du, differentiate x dapat 1, so dx kat bawah, bawah naik atas. So integrate 3 to the power of x to get v, so 3 to the power of x times ln over ln 3 times 1. Okay, so yang ini kita revise balik.
ini adalah exponential function. So integrate exponential, kita akan dapat copy over differentiate power, don't forget, times ln base. Okay, so differentiate x dapat 1, so itu sebab dia ln 3 sahaja. Okay, so masukkan dalam formula v u dv equals to uv minus integrate v du. Ni u u dv. So integrate x3x dx equals to, so uv minus integrate v du. Okay, then yang ni tak ada apa-apa lah, x3 to the power of x ln 3 minus, okay, here ln 3 is constant, so kita keluarkan, yang tinggal adalah 3 to the power of x dx. Okay, lepas tu buat balik benda yang sama. Okay, integrate 3 to the power of x, so ln 3, so integrate 3 to the power of x, kita akan dapat 3 to the power of x ln 3 plus c. Okay, so cantikkan balik soalan kita, kita akan dapat jawapan dia x3x over ln 3 minus 3 to the power of x over ln 3 square plus c. So dah siap for question D. So for question 7, we need to integrate 1 to e x ln x dx equals to 1 over 4, 1 plus e square. Kita akan buat lopet. Okay, so ln x and x here. Yang ni sama je macam by part biasa, cuma kita ada 1 dan e, kita kena substitute 1 and e ke dalam hasil kita integrate. So u will be ln x, dv equals to x, and then du equals to differentiate ln x, kita buat 1 over x dx, integrate x will get x square over 2. So integrate from 1 to e x ln x dx. Okay, masukkanlah dalam formula uv minus integrate v du. Okay, ini uv minus integrate v du. So what is u? Ln x square over 2 minus integrate v du, so 1 over x dx from 1 to e. Okay, so x square ln x over 2 minus, so yang ni simplify dulu dan baru kita integrate lah. So sebenarnya yang kita akan integrate adalah integrate x. So integrate x dapat x square over 2, betul over 2 lagi sekali, so x square over 4 from 1 to e again. Okay, ini saya tulis sekali je, sekali saya combinekan dia lah. Yang nak tunjuknya dekat sini, bila kita nak substitute 1 dan e, kita akan sub atas, okay, this one, minus sub bawah, this one. So e square ln e over 2 minus e square over 4 minus substitute 1 square ln 1 over 2 minus 1 square over 4. Okay, so this one ln e equals to 1, ln 1 equals to 0. So end up kita akan dapat e square over 2 minus e square over 4 minus plus 1 over 4. So dapatlah e square over 4 plus 1 over 4. Tengok soalan minta apa, factorizekan 1 over 4. So 1 over 4, 1 plus e square. So shown as required.